КхидӀа больницаш оьшуш долу оборудование, иза тӀехь накъостал тхьовса ду, аша шайн навыкаш улучшать деш, кхана вайн дика хилийтархьама, дӀа хӀума далой аьлча, дало адам министр гӀоьрчхьана дина, значительное улучшение ю, зелёная зона ду вай. Лор самая хала профессия ю, аша хаьржина йоцуш, йиш йоцуш. Тахана вай долчохь санна долу условияш йолуш меттигаш дукха яц. Вай болчу болу специалисташ, министр виъча долу, цо хӀара тайпа специалисташ шуна мичара болу бохуш долу, иштта специалисташ бу вай долу. Ткъа вай долчохь долу, йина операци, хӀара иштта муха йина бохуш долу, иштта цецбуьйлуш долу, специалисташ бу вай долу. Дала шу дукха дӀадойла, Дала аьтто бойла, Дала декъал дойла шуна.